अस्सलामुअलैकुम। मैं एक ट्रैवलर हूँ और टूरिस्ट हूँ, और मैं जहाँ भी जाता हूँ तो उस इलाके की मालूमात देता हूँ। तो जहाँ भी मुझे मफाद आमा की जो चीज़ नज़र आए मैं अपने व्यूअर्स के सामने उसको पेश करता हूँ ताकि उनको कोई फ़ायदा मिल जाए, क्योंकि कभी कभार एक इंसान को एक चीज़ की ज़रूरत होती है और उसे ये पता नहीं होता कि ये कहाँ मिलती है। तो अगर आपको इन चीज़ों में से किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मैं ये वीडियो बनाता हूँ कारखानों मार्केट्स पर, जो कि पेशावर का बहुत बड़ा गैर मुल्की सामान का मार्केट है। और अगर मैं ये कहूँ कि ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा गैर मुल्की सामान का मार्केट है तो मैं गलत नहीं होगा। तो ये कारखानों मार्केट है जो कि पेशावर में वाक़ है, खैबर रोड पे। जब आप पेशावर पहुंच जाए तो अगर आप मतलब इस्लामाबाद की तरफ से या अशनगरी की तरफ से इस तरफ से आते हैं तो आप BRT में भी आ सकते हैं। BRT में बैठ जाए और इसका जो आखिरी स्टेशन है वो कारखानों मार्केट है। अगर BRT के बग़ैर आप अपनी गाड़ी में आते हैं तो आप जो है खैबर रोड पे, जिसको खैबर रोड भी कहते हैं, जमरोद रोड भी कहते हैं, इस पर सीधा आ जाए। और इतना ज़्यादा दूर नहीं है, तकरीबन 23-24 किलोमीटर का फ़ासला होगा इस तरह के लगभग। एग्जैक्ट तो मुझे मालूम नहीं, लेकिन इस तरह का, यानी मतलब अशनगरी से या फिरदौस चौक से इस तरह इतना ही फ़ासला होगा। तो अगर आप अपनी गाड़ी में आते हैं तो आप किसी से भी पूछ सकते हैं, या खैबर रोड पे आप सीधा आ जाए, जिसको खैबर रोड भी कहा जाता है और जमरोद रोड भी कहा जाता है। मुख्तलिफ़ जगहों में ये नाम तब्दील करता रहता है ये रोड, लेकिन बुनियादी तौर पर ये खैबर रोड के नाम से मशहूर है। तो इस पर जब आप आएंगे आगे तो आप पहुंचेंगे कारखानों मार्केट्स। तो आपके दाएं जानिब बहुत ज़्यादा मार्केट्स होंगे, बाएं जानिब इतने नहीं है, बल्कि नहीं है, सारे मार्केट्स जो है वो दाएं जानिब बने हैं। तो इसमें जो है मुख्तलिफ़ अशिया के स्पेशल मार्केट्स भी है। मतलब है कि एक चीज़ के लिए स्पेशल है। मसलन अगर आपको टाइल्स ख़रीदने हैं तो टाइल्स के 2-3 मार्केट है। अगर आपको कालीन ख़रीदनी है या कारपेट्स, उसके 2-3 मार्केट है इसी तरह। लेकिन कुछ मार्केट्स मिक्स भी है। तो इन मार्केट्स में आपको मतलब CCTV कैमरा से लेकर, आम कैमरा से लेकर रेडियो और मतलब टेलीविज़न तक, और आपको कपड़ों से लेके कालीन तक, मतलब है कि आपको घर में या आपकी ज़िंदगी में ज़रूरत की जितनी भी चीज़ें हैं वो सब आपको यहाँ कारखानों में मिलते हैं। अच्छे मेयार के मिलते हैं और अच्छी क्वालिटी के मिलते हैं और कम कीमत में मिलते हैं। लेकिन एक बात ज़हन नशीन करें कि आप ज़रूर जो है बारगेनिंग करें। बारगेनिंग न करने के बारे में मैं नहीं बताता, लेकिन बारगेन के जो रूल्स है उनके मुताबिक मतलब है कि अच्छे रवैये के साथ आप बारगेनिंग करें। अगर आप कोई कम कीमत पे देते हैं तो ठीक है, अगर वो कहे कि नहीं इस पे नहीं मिलते हैं तो आप कहेंगे कि ठीक है। तो इसी तरह आप बारगेन कर सकते हैं, आप इधर आ सकते हैं और आपको जो भी चाहिए आप यहाँ से ख़रीद सकते हैं। ये काफ़ी लंबी वीडियो है, लेकिन इसमें आपको वो सब कुछ मैं दिखाऊंगा जो यहाँ इन मार्केट्स में मिलते हैं। तो मैं कुछ बड़ी बड़ी चीज़ों के नाम बताता हूँ, अगर उनमें से जो भी चीज़ आपको की ज़रूरत है तो आप इधर आ सकते हैं। बाकी जो है आप ख़ुद देख सकते हैं, क्योंकि मैं हर मार्केट का विज़िट करता हूँ और उसको दिखाता हूँ। तो आप फिर उस ख़ुद देखेंगे कि आपको कौन सी चीज़ चाहिए तो आप इधर आके ख़रीद सकते हैं। तो जो कुछ मेरे जहन में है वो ये है कि आपको यहाँ जो है ना सबसे बड़ी चीज़ जो कि बहुत कम मिलते हैं पेशावर में, जो आपने कैमरा लेना है। तो जिस दुकान के सामने मैंने इब्तिदा में जो शिनवारी इंसाफ शिनवारी मार्केट था, उसके सामने जो मैंने मोटर बाइक खड़ी कर दिया और उसके सामने एक दुकान है ओवरसीज़ इलेक्ट्रॉनिक्स। तो उसमें आपको कैमरे मिल सकते हैं। मतलब है कि जो लेटेस्ट कैमरे हो, मसलन जो भी आप ख़रीदना चाहते हैं या कैमरे से मुताल्लिक़ जो चीज़ें हैं वो आपको इस मार्केट में मिलते हैं। इसी तरह जो है आपको यहाँ जो है किचन वेयर्स मिलते हैं दूसरी मार्केट्स में, बहुत से और मार्केट है, कॉस्मेटिक्स के सामान आपको मिलते हैं। इसी तरह कपड़े मिलते हैं मर्दाना जनाना दोनों के। इसके अलावा कारपेट्स और कालीन मिलते हैं।
ڈفرینٹ ٹائلز ملتے ہیں, آرٹیفیشل ٹائلز جو گھروں میں لوگ لگاتے ہیں. اسی طرح سولر سسٹم جو کہ فلیٹس ہوتے ہیں وہ ملتے ہیں, بائیسیکلز ملتے ہیں, ٹوائز ملتے ہیں, چھوٹے بچوں کے سائیکلز ملتے ہیں. اسی طرح جو ہے نا ڈیکوریشن کے سامان ملتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے آپ کو ٹیلی ویژن اور لیپ ٹاپ اور اسی طرح کی دوسری چیزیں, مطلب ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں آپ کو یہاں چیزیں مل سکتی ہے. تو آپ اپنی ضرورت کے مطابق یہاں آپ خرید سکتے ہیں. تو اگر آپ کوئی چیز چاہیے بھی نہیں ویسے آپ اس مارکیٹ کا وزٹ کریں. اس مارکیٹ میں آپ کو ایسی چیزیں دیکھنے ملیں گی کہ آپ پہلے دفعہ دیکھیں گے یا آپ نے کبھی دیکھی بھی نہیں ہوں گے, تو آپ کے علم میں اضافہ ہوگا. اگر آپ کے ایک ایسی ضرورت ہوگی کہ آپ اس چیز کی تلاش میں ہو لیکن آپ نہیں جانتے ہیں کہ میں اس کو کس طرح حل کروں, تو آپ اس مارکیٹ کا وزٹ کریں, ایک تفصیلی وزٹ کریں, ہر دکان کے سامنے گزرے اور دیکھیں. پوچھنے پر کچھ نہیں ہوتا, آپ پوچھیں, ریٹ پوچھیں, اور دکاندار جانتے ہیں کہ یہ ریٹ پوچھتا ہے, ان کو بتائیں کہ میں صرف معلومات لینا چاہتا ہوں یا میں اپنے آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں, تو آپ سے تعاون کریں گے. اور مطلب ہے کہ دکاندار بھی اچھے ہیں, رویہ بھی ان کے اچھا ہے, اور پھر جو ہے آپ کو جو کچھ چاہیے تو آپ یہاں سے لے سکتے ہیں. خجینو دا یو څو خبرې به پښتو کې وکم ځکه چې دا په خیبر پښتونخوا کې دا پېښور کې دا مارکیټ دی, نو ډېر پښتانه داسې چې هغه په اردو نه پوهېږي, نو د هغې دپاره زه دا وایم. نو د کارخانو مارکیټ چې دی دا چې تاسو راځئ نو ډېرو ته خو به معلوم وي, خو چې چاته نه معلوم نو اشنغرۍ ته چې راورسئ نو په بي آر ټي کې به کښېنئ او هغې ته به په بي آر ټي کې چې څنګه کښېنئ نو اخیری سټیشن چې دی نو په هغې به تاسو کوشئ, هغه د کارخانو مارکیټ دی. که په خپل ګاډي کې راځئ نو بس چا نه تپوس وکئ چې کارخانو ته ځم نو بس دا مشهور مارکیټ دی او لاره به څوک سیده کړي نیغ به راشئ. نو کارخانو مارکیټ ته چې تاسو کله راورسئ نو ښي لاس ته دا ټول مارکیټونه دي او د خدای بلا مارکیټونه دي. نو په دې هر یو مارکیټ کې بیا په سوونو زرګونو په لکونو سامان پروت دی, مختلف قسمونه. نو تاسو ته چې څه پکار وي, که کیمره درته پکار وي, که سی سی ټي وي کیمراز پکار وي, د دې نه علاوه که مطلب کارپټې, قالین, ټایلونه, سولر سسټم, فلیټس, د ماشومانو د غټو سایکلې, دغه شانتي چې دی نو د ډیکوریشن سامان, د ښځو د سړو کپړې, او د دې نه علاوه چې دی نو لکه د کچن سامان, د واده دپاره چې کوم سامان خلک علی د کچن نو هغه ټول سامان ښکلي ښکلي قیمتي سامانونه, بلکې داسې سامانونه چې هغه به تاسو په سترګو نه لیدلي, نو داسې قسمه سامان دلته کې ملاویږي. د دې نه علاوه لکه دا زیاتتر غیر ملکي ساماني او په کم ریټ باندې ملاویږي, او تاسو راځئ ښه مزیدار بارګیننګ کوئ, تاو باو کوئ. مطلب دا دی چې یو سړی ته وایي چې دا در زه په 15,000 در کوم, ته وایي چې یاره جي 15,000 خو نو بس 4,000 به در کم مثلا, داسې تاو باو که نه. نو دا کوئ خو لکه خوش اخلاقۍ سره او په ښکلي انداز سره چې لکه داسې حالات نه خرابېږي, نو ښه به لکه د ګاهک او د دکاندار په منځ کې دا خبرې چې دي دا ډېر تکنیک غواړي, نو دا چې دی نو په ښه انداز کې وشي. په دې باندې هم زه بیا ویډیو جوړوم ځکه چې په دې کې زما ډېر ایکسپیرینس دي چې د خبرو تکنیک, د خبرو یو خپل تکنیک وي چې چا سره کوي, ځکه زیاتره جګړې او لانجې د دې خبرو مبرو نه جوړېږي. بهرحال دا پکې یو غیر ضروري خبره را داخله شوه, بلکې دا هم ضروري وه, خو دا غیر ضروري مې ورته ځکه ویله چې د دې ویډیو سره دې تعلق نه و. خو بهرحال لکه د خبرو تکنیک ما ځکه وی چې تاسو ته څه مسله داسې نه جوړېږي, داسې څه مسله نشته. خو بهرحال بعضې وخت کې یو ګاهک یا مطلب دکاندار داسې لږ خبره وکړي چې په یو بل بده ولګي, نو حالات دغه کېږي. نو داسې ټکنیکل انداز کې تاسو راځئ, تپوس کوئ, د هر شیز معلومات وکئ, او چې څه تاسو ته پکار هغه تاسو واخلئ. نو دا ډېر زبردست مارکیټ دی او دې ته خامخا یو وزټ وکئ. I am talking in this video in 3 languages, in Urdu, in Pashto, and also in English, because some visitors or travelers or some people who are foreigners or those who do not understand Urdu or Pashto, and if they come to Peshawar and if they need to buy something like that, so this would be a good guide for them
That's why I am going to say something in English about this market. So first of all, when you reach to Peshawar, so Peshawar is the capital of Khyber Pakhtunkhwa, and Khyber Pakhtunkhwa is one of the provinces of Pakistan. So when you reach to Peshawar, and then you can ask from anyone that where is Karkhano market. This is in English we can say industrial state, but industrial state many people do not understand industrial state. So you will ask in their local language, in their local name, and that is Karkhano market. So when you come to this Karkhano market, this is a huge market, a big market, where you can find everything from camera to television, and from clothes to carpets, and every need, every necessity of human being, every item and every stuff you can find here in this market. So you can come here and you can buy the thing of your need. So this is a big market in Karkhano market, and this is very famous market, and you can buy whatever you need. So it is located in Peshawar, and it is just a few kilometers away from the main city Peshawar. So you can ask from anyone that I want to go to Karkhano market. So you will be guided, because in Pakistan most of the educated people understand English, and a number of other people also understand. Uneducated people even understand something like hello and where you go, and you can go like these short type of words. Many people who are not educated, even they understand English. So you can ask from anyone, and you will be guided, and you can buy. You can see all these things here, and everyone can come here and can buy whatever they need. So this is very important information for you. Keep in mind, and whenever you come, you use this information. When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest, and I can see you lead me. You
comes to you, no one really compares. But I'm scared and I'm nervous. I don't wanna get hurt anymore. I don't want nobody else. You know that you want as hell. I got ahead of myself. Finishing races and never begin. I don't want nobody else. You know that you feel as hell. I get ahead of myself. Keep on telling myself, don't rush. It's a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush. It's a little crush. Just let go. Don't need to figure it out. Don't rush. It's a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush. It's a little crush. Just let go. Let go. Don't need to figure it out. Making time, not taking it to clear my doubts. Cleared out all the clutter, I'm no longer seeing clouds. Yeah, you deserve much better. You deserve much better. And I deserve a chance at new love. I don't want nobody else. You know that you want as hell. I got ahead of myself. Finishing races and never begin. I don't want nobody else. You know that you feel as hell. I get ahead of myself. Keep on telling myself, don't rush. Crush. Don't worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush. It's a little crush. Just let go. Don't need to figure it out. Don't rush. It's a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush. It's a little crush. Just let go. Let go. Don't need to figure it to worry about it, don't need to figure it out. Now don't rush, it's a little crush.
when there's no more hope is left in me. I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest, and I can see you lead me. You make me hope again.
comes to you, no one really compares. But I'm scared and I'm nervous. I don't wanna get hurt anymore. I don't want nobody else. You know that you fine as hell. I got ahead of myself. Finishing races and never begin now. I don't want nobody else. You know that you fine as hell. I get ahead of myself. Keep on telling myself, don't rush. It's a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush. It's a little crush. Just let go. Don't need to figure it out. Don't rush. A little crush. Need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush. A little crush. Just let go. Need to figure it out. Making time, not taking it to clear my doubts. Cleared out all the clutter, I'm no longer seeing clouds. Yeah, you deserve much better. You deserve much better. And I deserve a chance at new love. I don't want nobody else. You know that you fine as hell. I got ahead of myself. Finishing races and never begin now. I don't want nobody else. You know that you fine as hell. I get ahead of myself. Keep on telling myself, don't rush. Crush. Don't worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush. It's a little crush. Just let go. Don't need to figure it out. Don't rush. A little crush. Need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush. A little crush. Just let go. Need to figure it Subscribe to my channel, like and share my videos. Thanks for watching. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out.